Daamid ja härrad, poissrukud, teie kõrvadesse silmasse on jõudnud teine tase, see on levele iganädalane podcast. Mina olen Sten, minuga mikrofon ümber, nagu ikka Allan. Tere. Ning täna külas portaali Meile meeldib mängija üks autoritest, Tarmo. Tere. Te kuulete, vaatate saadet numbriga 433 ning nüüd võib siin panna üldi peale ja jääda üldi peale. Täna Andrit ei ole, Andri läks välismaale vigu tegema. Ja ehtis juhtme koju, et me saaks ise neid nuppa vajutada. Juhtmed kaasas ja, mm-hmm. ja alustad kohe vale jalaga. Ikka juhtub. Mm. Ikka juhtub, jah. Kuidas midu läheb? Kuidas teile meeldib X? Ehk nende uus videosüsteem X-videos. X-videos, jah. Twitteri uus nimi X. Mul kus juures, ma ei tea, osad on pilti vist teinud, et juba on app ka X-nimega, aga mul on meil Twitter. Mul oli ka, jah. Ju siis nad ei ole uuendanud, aga võib-olla ei uuendagi. Tore oleks. Sest nagu selgus, siis Elon Muskil on ainult idee, aga mitte õigused. Mhm. Sest kõik X on erinevat osapoolte poolt juba ära. Õigused on ära näpsatud. Mm-hmm. Eriti Microsofti, mm-hmm. Series X. Seal oli Microsoft, seal oli Meta, vastavalt siis sellele kredima kasutusalale. Sest Microsoftil on vist nagu selle mängunduse ja striimimise koha pealt. Metal oli konkreetselt mingi sotsiaalmeedia teema ja ma ei tea, seal on juusis on neid mujal ka. Mm-hmm. Jaapanis oli mingi bändi käes oli see X Japan. Nii et ühesõnaga väga hästi läheb sinimaali. Elon peab lihtsalt tegema natuke teistsugus X-i. Ja. Mõtleme uue X-i välja, kõik toimib. Nagu kaks C-ed kokku tegema, no. Et siis on siuke... Vene H. Ja see on ka väga tuttav. Kindlasti. Under Armour, kui need kokku lähevad. Ja. Mõtsi, kus seda on. See on Under Armour. See on väga kuidagi tuttav. Jah. Aga praegu x.com läheb Twitterisse. Mm-hmm. Ja see logo lihtsalt pidi ka mingi suht 30 taalane font olema vist. Mm-hmm. Kuskil oli juba selle täna ikka meem, kus oli Xboxi logo ja siis see Xbox X ja XX. XXX. Oli ikka kõrvuti pandud ja põhimõtteliselt ühesugused. Mm-hmm. Jah, ma ise vaatsin ka. Peenike pulke, paks pulke. Sul ei ole väga palju ruumi innoveerida, see on X lihtsalt, aga see on kaks kriit. Ma tein laineline pulks. Mikk oredi kaks free kartelit. Ma tõen nagu, jah, kaks ja laineline. Curly fries. Ühesõne. Twitter on jätkuvalt selline platvorm, kuhu meile saab kommentaari jätte. Me alustamegi kommentaaridest siis just sealt. Hanna kirjutas. Ma pole muidu üldse automängutaja, aga on mingid väga nostalgilised ammused augusti õhtud, kus ma olin 14 ja mängisin vanaisa arvutil värskelt piratud NFS Porsche 2000 ja arvasin, et see on kõige ilusam asi üldse. Seda vist tutvustas mulle mu tollane boyfriend ja ma ei osanud üldse sõita, seega ma leidsin, et ma pean harjutama või midagi sellist. Ma täpselt enam ei mäleta, aga ma olin väga determined ja Kotede ja Suur ja Korsika rajad olid kõige ilusamad. Ma olen väga uhke Hanna üle, et ole see mäng meeldis. Mm-hmm. See on tuus. Mm-hmm. Also... Ma olen uhkuda vanaisa üle, et oli hea arvut, et see mäng ilus oli. Ja. Ja, seda ka veel lisaks. Also, thank you for reminderi eest, et Humble Choice ära kantselt. Mm-hmm. Palun. Ma unustasin. Enda oma kantselt. Yeah. No, küll jõuab. Yeah. Aasta pärast uuest. Aastaid veel on selles ehk loodetavasti. Aga liigume Discordi. Fox ütles, et mul on hea meel, et Andrile Dave the Diver meeldib. Ma ei tea, millest räägitab. See on indie ramps. Selge, sign. See on mingi hästi populaarne indie ramps hetkel. See on see new flavor of the month. Uus Vampire Survivors. Mitte päris. Mitte nii, Andrile. Mitte nii, jah. Ta on seiklus mäng vist või kus, ta on mingi simulaator ja mis iganes segu ta võiks... Ujud vees ja teed asju. Ja see on nagu vii Endless Ocean kunagi. Ei. Halvem. Ei, see oli mingi suvaline juurde. Sa teed seal päeval, teed ühte tööd ja õhtul teed teist tööd. Oota, kohe me vaatame. Jeesus. Dave the Diver is a casual single-player adventure RPG featuring deep-sea exploration and fishing during the day and sushi restaurant management at just. Night. No, join no. Dave and his quirky friends as they seek to uncover the secrets of the mysterious blue hole. Ehk päeval käid vee all, vaatad ilusaid kalu, võtad mõned kaasa ja lähed teed sushitust. Just. Jah.
ja siis otsid sinist auku. See nagu see, ja see kõlab nagu nagu avatari pornoversiooni kirjeldus. Kus on sinist auk? Või smurfide. Jaa, smurfid olid ka sinised. Võt, ning tulles tagasi Need for Speedi juurde, siis jutlustaja X kirjutas Discordis. Need for Speed Underground oli kunagi see mäng, mille pärast ma kõndisin kohaliku arvutipoodi ja ütlesin, et tahan arvutit, millega ma saan seda mängu võimalikult hästi mängida. Saingi, üli hea oli. Siis tuli teine osa. Ka selle tegin arvutil läbi. Jälle olin rahul. Ja siis aasta pärast tuli Most Wanted ja sellega enam see arvuti nii hästi hakkama ei saanud ja naasisin tagasi konsoolimanu. Most Wanted on minu arust selle seeri parim mäng, siis Underground 2 ja siis esimene. Ning pärast Most Wantedit algas Need for Speedi allkäik ja kuigi Porsche oli ka veel mängitav, siis uuemaid olen demo korras proovinud ja kõik on olnud paras okse. Aga see on ainult minu arvamus. Võib-olla uuematest muus Most Wanted oli ka selline, mille kallal pusisin veidi rohkem, kuid lõpuni ei teinud. Ja ega uus ei plaanina mängida ka, kui nad just millegi ebamaiselt heaga hakkama ei saa, sulgudes vaevalt küll. Ilmselt on minus saanud nüüd see, vanast oli rohelisem vanur või keskealine, vähemalt Need for Speedi arvestades. See on tegelikult õige jutta, et ega need uued Need for Speedid ei ole väga palju millegi tored, aga nagu üllatanud. Aga järgmine oligi nüüd selle esimese Most Wanted remake, eks ole, mida nad teevad? Või oli see kõlakas oli see sielgu? See vist oli kõlakas. See vist oli kõlakas, jah. Aga ma üldse ei üllatuks, kui nad teevad sellepärast, et neil on... Kaks mõtlesid juba on, et kõige kaks kolmandat teie siis. Jah, vaid. Siis tuleb... Nimed saavad otse. Undergroundi remake. Ma imestan, et nad veel ei ole siiamaani teinud seda. Overground. Ma algul mõtlesin, kui sa hakkasid seda, et läksin poodi ja tahtsin, et Underground 1 võimalikult hästi arvuti peal jookseks ja kui kaks tuli, et läksin uuesti poodi. Veel üks arvuti, palun. Paluks mulle nüüd veel üks arvuti, millega see mäng jookseks hästi. And another one. Ja, aga see on siuke niisama lõppimine. Võtsis. Liigume mailboxi, kus üle pika aja on jäetud väikene kiri muidugi Taneli poolt ning ütleb seda järgmalt, et tere kutid. Ise pole küll mitte ühtegi Diablot kunagi mänginud, kuid alati olen tahtnud Diablo 2 mängida. Aga peale seda, kui Diablo 2 Resurrected välja tuli, tekkis mul selle seeri vastu veel suurema huvi kui kunagi varem ja ikkagi ma pole seda veel mänginud. Väga lihtsalt põhjusel, kuna vihk on mitme platformi omamist, seega olen Steamile truuks jäänud ning mängin neid, mis Steamis on ja neid, mida pole, neid ei mängi. Nüüd, kus Microsoft Activision ära ostab, tekkis väga suur lootus, et ehk see seeri tuleb ka Steami ja kui tuleb, siis Diablo 2 Resurrected ja Diablo 4 on must buy. Sellest räägime üsna pea. Kas ja millal ja miks? Rääkides The Legend of Zeldast, no nii, pange vaim valmis. No nii. Mina kui graafika armastaja seda paska küll taluda ei suuda. Enne mängin mingit viletsa stooriga, kuid ilusa graafikaga mängu. Mis teha? Iga ühel oma kiiks vähemalt sain ära proovitud. Jah, ma saan aru, miks seda mängu palju kiidetakse ja miks ta tuus on, kuid ta on liiga koleda graafikaga, isegi PC-il ja peale selle on ta veel liiga titelik / lapselik. Andri, ütle lauselt, miks sa seda veel mänginud pole? Kas sul on sama kiiks? Mitte konsooli omamine pole põhjus ning teiste mängude mängimine pole kah põhjus. Kuidas kommenteerite? Väike paus siin on veel natuke meili jäänud, aga kommentaarid. Kellel ema, kellel Mina ütleks nii, et on aeg, viimane aeg üle saada sellest titeliks / lapseliks suhtumisest. Siin ei ole realistlikud halli pruuni graafikat, soolikad ei lenda, see on rämps, see on lastele mõeldud. Lendavad soolikad ju. Ma peaks korri kogeks, kui koletis soolikad rukkus naastajad olnud. Käid ringi mõõda vastu pead ja soolikad maas. Jumala timm. Jah. See ei ole videomäng, kui ma ei saa soolikusid põrandale. Saak püssiga kedagi pooleks Minu jaoks mina olen võibolla tegelikult siis pigem teilik vastand sellele. Et mulle just meeldib otsida mängust isegi, kui see graafika on nii-öelda kole. Mulle meeldib otsida sealt pigem neid mängu füüsikomadusi. Et see graafika võib kõik ole olla, aga kui see toimib mängu maailma raames, nagu Zeldas näiteks, et sul tuul teeb teatud asju, et sul teeb välk elektri teeb teatud asju, sul teeb tuli teeb teatud asju ja saad kogu kõiki kombineerida ilma, et mängu kaadri sagedus kui selline väga kannataks ja üldse see mängu kogemus, siis see on jumal tuus tegelikult. Ja see üldkokkuvõttes muudab selle mängu üldpildi vaatamata oma sellisele
multikalikule välimusele palju realistlikumaks, sest sa saad seal mängus teha palju erinevaid asju kui tavaliselt. Et viimane nagu niuke ilus mäng, kus ma sain teha näiteks tulega mingid asju oli Far Cry 2, parandaga mäng, kui ma eksin. Viimane see, mäng, kus rohi, rohi põlema läks, kus oli füüsik, et sa said puu põlema panna. Ja see oli nagu mehaanikana toimis. Kas äkki viies oli ka? Ei, no, et on peale seda viies, ka viies, olnud. Viies, aga... minu arvestanud tuul ja need ei mõjutanud seda. Sa said küll põlema panna midagi. Aga ta ei toiminud enam selle elementina. Ta ei lähe nagu kulutuli, ei lähe edasi. Ja, ja seal kahes oli küll see, et sa paid ühe tutipaid põlema, siis oligi kuretti. Kahena said kogu... ühel pool mingit laagrit panid selle tule põlema, ise panid kiiresti teisele poole, siis nad olid paanika paanikas, mis tule, tule sein tuleb peale. et aga see teeb selle kogemuse nagu ägedamaks. Selles suhtes, et noh, vaata, esiteks on ka see, et kui suur mäng seal ta on, reaalselt on ikka nagu teeb ilusatele mängudele silmad ette oma suurusega ja selle maailmaga, kui detailne see on. Et, plus ta on ilus ka tegelikult. Tegelikult on ilus, sest ma isegi eile, kui ma mängisin, siis ma vaatasin, et näiteks mingid valguse liikumised sellise nii-öelda pihukonsooli peal ja nii-öelda kehva graafikaga on palju realistlikumad kui mõnes hea graafikaga mängus. Mm. Ehk siis see fotorealismi lihtsalt otsida, siis tõesti nagu siit ei leia midagi. Vilets story, kui ilusa graafikaga mäng tõi meelde kohe selle. Mulle tuli palju halla kohe meelde. Mitte see, mis see kuriti? Godfall või? Oli see kõreti maa. See PS5 algul eksklusiiv mäng. See Gearboxi mingi välja antud asi. Godfall vist oli, jah. See. Mm-hmm. Godfall, jah. See oli päris halb. Seda ma pole jälle mänginud. Ma vist see. Proovisin seda Epic Gamesis, kui see... mul on Epic Gamesis tasuta võetud. Mingi see. Asi oli, mingi ja, osa oli sellest tasuta, jah. Proovisin see. Proovisin iga see. Välja. Proovisin Jeesus, see. Ei olnud ilus ka. Rõve oli see. Ei, no, teeniliselt ta ei kes, aga on, no, joodas. Tarmo, see on täpselt sama nagu meil üks automäng, kus sa kirjeldasid peegeldusi, just, millest me räägime. Millest me jõuame, veel selleni. Mm-hmm. Jätkates kirjaga siis tuleme taaskord tagasi Need for Speedi juurde. NFS seeriast siis mulle paluks Underground ühe remake puhtalt sellepärast, et saaks uuesti nautada Get Low lugu samal ajal driftides. Tõenäoliselt saad igas automängus teha seda, kui paned Spotify tööle. Mm-hmm. Aga no, I digress. Pole ammu ühtegi kommentaari jõudnud jätta, kuna töö ja veel kord töö ning nüüd, kus puhkus hakkab, siis koos abikaasaga esmaspäevast alates kavatseme viimast võtta Prantsusmaal olles 4 päeva ja ülejäänud aja Eestis puhates. Kõigile, kes hetkel puhkavad või puhkusele lähevad, siis head puhkust. Nautige suve, kuniks seda veel on. Taaskord tore saade ning oli tore teid kuulata nagu alati. Aitäh, Tanel! Aitäh! Mis siis, et su armus on vale? Pole hullu, pole hullu. Mis sest, et me ei nõustu sinu arvamust. Ja. Räägime mängudes, veel on see siiski videomängu saade. Teie kahekesti olete nautinud ühte suurejoonelist automängu. Oota. Kõige paremat automängu eales. Seda automängu, mis lõpuks käima läks. Ja, aga see oli beta alles. The Crew Motorfest, eks The Crew 3, mis see on? Kuidas see on? See nende käsilaste neljas osas nagu, et Crew 3. Just. Ja. See on... Oota, mul oli, mõte, mul oli selle kohta mõte. Aga suuri üksidusse. Jaa, see on automäng. PlayStation 5 omanikele, kes tahavad Forza Motorsport või seda Forza Horizon 5 nautida. Jah, vaesemehe Forza. Vaesemehe Forza on see. Igate pidi on ta vaesemehe Forza. Küll mitte visuaalselt. Visuaalselt mõtleks, et ta isegi mingites aspektides ületab Forzat. Oo! Nii. Minu oli natuke vastupidi arvus. Minu jaoks ta oli, nägi just, kui vaadata seda Motorfesti üldist piltis, kõik leigib. Mm-hmm. Kõik läigib. Absoluutselt kõik. Isegi... Surfi lauad autokatusel läigivad nagu näis kroomist. Isegi see kurati kummirõngas, ujumisrõngas. Ja see varuref ja ujumisrõngad ja kõik asjad läigivad. Kõik on selle baby oiliga üle tõmmatud. Ja siis põhiline, mis ma... võtma neid surfi lauas, nüüd õpp. Mis ma tähele panin, mis oli äärmiselt naljakas. Ka kuiva asfalti peale jäävad sul refi jäljed. Muidugi jäävad, sest see peabki kogu aeg suskib ringi olnud.
Et, et siis täpselt selline tunne, nagu sa sõidaks just värskelt asfalteeritud tee peale. See on auto alla väikse pihustib, niisutavad su ratte kogu aeg need. Ei, ma mõtlesin, et asfalt on vaata nii kuume ja auto on raske, siis jäävad need. Et tegelikult nali nalja. Seda ma kusjuures jõunudki seal jälgida, et ma tean, et tee peale ei tee, aga muda peale ma just ei jäänud jälgida. Ei, muda ja liiva. Muda ja liiva peale ei jää jälgida. Ja maapind ei puutu enam kokku lihtsalt. See on nagu, et seal Mario Kart 8, kui sa nagu keerad sinna külje peale, siis tuleb need hoverboardi need asjad välja. Just. Aga tegelikult nali naljaks selles suhtes, et ütleme niimoodi, et üle pika aja oli see vist üks esimesi beta siin, mis nagu peaaegu toimis, jah, sest mina nagu terve nädala vahetuse jooksul, mis ma seda mängisin, ei täheldanud praktiliselt mitte ühtegi siukest nagu game breaking bugi siis. Praktiliselt mitte ühtegi. No see on mingid väga üksikult see, mis ta see hub world või see on, kus ta algul laeb, et seal olid mingid bugid, aga nagu mäng ise toimis täitsa laitmatult. Mida see hub world endast kujutab? Ta on põhimõtteliselt siis meenutab Forza 5 laagrit, seda kui Forza 5 laagri, eks ole. Ja siis me sõitme erinevate punktide vahel, kus antakse erinevaid ülesandeid ja sa käivitad sealt ja erinevaid neid kuidas see nimi, ei ole slide show'd. Standid on põhimõtteliselt, kus sa valid endale siis kas see need siis seda nii-öelda tüüpi, millega mis autoga sa sõita tahad või siis vaatad enda progressi. Playlistid olid ta nimelt. Playlistid, sa valid playlisti, mis stiilis sa lähed, kas sa tahad olla superautode kihutaja, tahad olla maastiku kihutaja, tahad olla vanade autode kihutaja. Ja siis vastavalt sellele nagu mäng natuke muutis ennast, et kui sa valid vana auto, siis vanades autodes sul ei ole GPS-i ja sul ei ole nitrot, eks sa põhjad tiksud mingisuguse vana pandiga. Kas vana kaart ei näe, et sa tea, mis järgmise kurvi taga on. Kas nende klassika autodega ei on nitrot? Minu meest oli, sest seal isegi fucking paadi ja lennukiga on sul nitro. Aga vanade autodel ei ole, see ongi lapsed rahulikult. Joh, haidi. Et ta, ütleme niimoodi, et ta, noh, mina olen selline automängude austaja, siis võibolla, kellele meeldib üldiselt lihtsalt kaasi põhjas hoida ja siis pidurit vajutada pöörata. Aga seal mängus nagu muutub see võtad poldi kätte, võned kaasi põhja ja siis teise käega võtad õlle. Jah, põhimõtteliselt. Ja, et parim mäng. Parim. See on parim. Aga ütleme niimoodi, et see Motorfest suutis nagu isegi mul tekitada selle igavusfunktsiooni, sest ma mängisin mängu vist kas alustasin vähemalt selle keskmise raskusastmega, pidin eksperdi peale panema ja ka siis oli see liiga... No ta küsib õnneks vahepeal, et kuule, et sa võidad nagu kahe minutiga teisi, et äkki isegi eksperdiga sa võidad, sellepärast, et see on nii lihtne on seal, sest kõik autod on absoluutselt, kõik autod sõida praktiliselt ühte moodi. Ei, seal ongi point ongi selles, et need arvutijuhid autod järgivad täpselt ühte trajektoori ja nad üritavad kõigest väest see trajektoori püsida. Üks kõik, mis asi või kes seal ees ei oleks. Et kui sina nende teel ees oled, küll jääb sisse. Ja seda kummipaela efekti ei olnud seal. Sest seal on see, et kui sa eest ära sõidad, siis nad ei hiuagi sulle enam kunagi järgi. Ja siis see raskusaste, mis Allan just mainis, see seisebki selles, et mäng lihtsalt valib sulle selle ühe auto, mis on see nii-öelda sinu põhirivaalsed, kes on sinu teisel kohal, ja tema ei tee mängides nii palju vigu, et ta ei eksi oma selle trajektoori eriti palju kõrvale. Vaid tema hoiab seda ideaal trajektoori ja sõidab ideaal kiirus kõik asju. Ja lihtsalt siis see raskusaste näitab seda, kui kiiresti tema sõidab, üle teab kõik maha. See on, ta on täpselt siuke ideaalne mäng võibolla kuhugi Game Passi või mis see PlayStationil see ta on tüüpi Game Passi või PS Plusi mäng selle mõttes, jah. Et 70 eurot selle mängu eest kohe kindlasti välja ei käiks. Kui just ei ole PlayStation 5 omanik, kes tahab väga mängida Forzat. Jah. See on ja ei taha Game Passi tellida üheks kuuks. Aga seal vähemalt tore on see, et sa saad seal enda auto tuunida, mis ei tee mitte midagi. See on lihtsalt tegi kosmeetiliselt ägedamaks siin. Ei no kosmeetiliselt küll, aga sa saad kõiki seal vedrustust ja asju vahetada ja sa nagu ei pane tähele, et see midagi aga, muudab. Ma ei näppinud seda lehekülge ja sa mõtlesin, et mõtlen, ma nii oi, ma ikka aga seal minust sai kõrvale minna, seal oli mingi professionaalide valik oli ka. Jaa, ma proovisin. Seal sa saad valida, kas su autol on nagu see vedu on rohkem ees või taga
et kas sul nagu see pidavus on ka rohkem tagareffidel või ees, esireffidel ja ma muutsin neid slaidereid. Kasutegur oli olematu. See kasutegur oli see, et ma sain enda selle põhiautoga vaata, millega sa mööda maailma ringi sõidad. Sellega sain tsipa paremini driftida, sest ma panin raskuskese ja selle panin nagu pidavuse panin rohkem etteotsa ja siis see nagu tagaotsa hakkas veidi rohkem vibama, aga üldiselt on ikkagi see, et auto on su raudpolt tee peal, ta ei lendas mitte kuskile. Siuke turvaline mäng on turvaline automäng. Sinuga ei juhtu mitte midagi, sest ma korra panin isegi vastu seina, mis selle autoga juhtub, on see, et veits läheb värvi maha ja see auto põrkab lihtsalt nagu kummipall seinast tagasi. Ja see ei väga kõrgel see vallu kukkuda, sa kohutavad kõrgel see kukkuda, isegi vist lennukis sa ei muutud autoks, sa kukud maa peal, sest ülevalt ja jätkad sõitu sama. Nagu Furious 7 või? Jah, põhimõtteliselt selline. Just. Võtage, mis autod seal on, kas on nagu mingit... Litsenseeritud auto, mis oli minu jaoks nagu suur üllatus. Ja sellepärast nad ei lähegi katki. Ja oota, seal oli mingi asi, mis ma tahtsin. No põhimõtteliselt on seal ikkagi siuke klassikaline Ubisofti touch on ka juures. See on kaardipuhastusmäng. Eks siis sul on, ka beetas oli see kaart lihtsalt üle külvatud ikoonikestega, mida sa saad siis puhastada sealt. Aga selline playlist eelis on see, et see kaart ei panda tegelikult kohe täid, kui sa paned nagu kõik playlisti ikoonid paneks, mm-hmm. see kaart täiesti kirju selles mõttes. Aga kui sa valid ühe playlisti, siis on õnneks neid sihtpunkte natukene vähem, kuhu lennata. Aga mida rohkem sa neid playlisti võtad seda... Suure maksumaga läheb. Ja. Et ärge ahnitsege. ja nagu ikka, kaart on suur tegevust. Võib-olla... Toimub Hawaii, mainime ära. Hawaii toimub. Saarel. Ja. Mm. Ma ei tea, kas on kihutud varem või? On mõni auto vängul Hawaii saarel? Mõni test Horizon 5 või raudselt on. Kus juures mul tuligi kaardi. Selle Motorfesti mängimisega tuli meelde see, et mäletad 90. Algus sõid need test drive'id ja mis iganes vahet ei ole, mis auto sa võitsid, see sõitis ikka ühte moodi. Games Car Hawaii, Test Drive Unlimited, Test Drive 5, World Racing 2, lisaks siis The Crew'le. No nägid. Kohe tuli õige paralleel. Tuus. Nice. Cool. Selge, aga vaata, et Pikmin 4 on ka teil mõlemal siin ühel moel. Ühel või teisel moel ühes kirjutatud. Et minul otseselt ei ole, kuna mina... Pikmin on siis Nintendo Switchi ja üldse Nintendo konsoolide selline eksklusiivseeria, kus sa pead manageerima, juhendama kampa väikseid taimeolendeid, et igasugu asju ma üles korjata. Mm-hmm. Ja ma esimest kahte olen mänginud. Esimese tegin isegi läbi, teist ei teinud läbi. Kolmandat ma ei mängid üldse, nüüd neljanda ma delegeerisin oma abikaasale. Sest neljas pidi olema palju lihtsam ja algasõbraliku kui teist kokku. Kus juures on, ma just tahtsingi öelda seda. Sest esimese kaks isi mulle konkreetselt kettas sellest, sest esimese ajalimiit oli 30 mängusest päeva. Kolmandal oli ka vist isegi. Et esimese oli see, et kui sa teed ühe vea põhimõtteliselt, et kui sa eksid mingi päevaga, et sa ei saa ühte oma osa kätte ja siis sa järgmine päev või tulevikus ei pinguta selle nimel, et seda kohe tasa teha seda viga, siis sa põhimõtteliselt mängus head lõpuna, mis saab. Jaa. sa karistasid sellest, et sa mängu mängid. Eks siis sa pidid vist kohe selle nii-öelda rewindima selle päeva osa. Sa alustad uuesti, mitte rewindi võitsin, sa alustad, ma jääb loadid uuesti selle valguse. Pikmin 4, mis mulle jõhkralt meeldib, on see, et sa saad aega tagasi kerida. Sul on lisatud sinna nüüdseks ka dungeonid. Põhimõtteliselt. See oli kolmendas oli, mida ma kuulsin. Kas oli ta? Ma just mõtlesin, et ma kolmandat olen mänginud, aga ma ei mäleta, et kolmandas oleks olnud. Vähemalt võibolla oli, ma ei tea. Igastas mulle... Aega on ka mööda läinud vahepeal. Jah, mitmetasandilised dungeonid meeldivad seal. On siuksed ka toredad lihtsalt. Asju saab välja uue. Siis väga meeldib ka see... Kutsu on sul abiline, kes siis, keda sa saad upgradeida, sa saad talle igast skille sinna. Ta oskab tassida asju, mitte see ei pea nüüd väikseid lillekes igale poole kallale saatma, vaid sa võid kutsud upgradeida, ta võtab ise sellest mängukaardi skin ja toob selle kosmosele ajama sulle.
No, mis sa pikminitega teed siis? Pikminit, koera selga ratsutama, siis kui sa näed mingit siili või kedagi, kes siit ära tahab süüa, siis sa paned koeraga padavai siilil otsa. Just. Selle külje peale, kus tokkad maha viskas. Ja siis sa pikminit juppavad koera selja siili selga ja hakkavad teda. Just, annavad kolkida. Just. Ja siis sa saad palju kiirem kui seda loopimine. Et eegi, et mängu, siis pidi pikminil peast seda tagumikus kinni. Ja loobid läks, selle. Läks, nüüd selle siili otsa, eks ole. Plus see, et nüüd on sul ka see nii-öelda pikminite baas on üks. Sest minu mõelest oli vanasti oli see, et sul pidi iga värvi pikminil ju oma see baas nii-öelda olema või ei olnud. Ma nagu mäletan, et kolmes... Ta muutis värvi kuidagi. Või ta muutis värvi, jah. Et nüüd on nad kõik ühes potis ja lihtsalt... Passin sibule sinna juurde ja sinna tähvad värvid tulevad peale lihtsalt. Just. Et see on väga, väga tuus on, et mul on praeguseks hetkeks on 4 päeva mängitud. See on nagu mängu siisest 4 päeva, et... Mitmes maailm sul on esimene ikka veel? Jaa, sest ma otsustasin, et kuna mulle Pikmin 4 väga meeldib, siis ma ilmselt üritan seal võimalikult palju avastada ja asju ära teha. Abikaasa olen, täna lõpetas esimese, et tal oli 90% peal oli ja siis tal oli mingi viimane asja ära vaja tuua kuskilt mingi üks pähkel või midagi sellist. Et see oli see viimased protsendid, et siis tema õhtul mäkin on siis teist maailma juba. Single nut. ma ei tea palju seal neid story mõttes on nüüd ka see, et sa enam ei mängi Captain Olimeriga, vaid sa otsid teda ja kõige iroonilisemal kombel sa pead ka otsima päästemeeskonna liikmeid kes seda päästma läks juba. Just, et see kord on jah, see ole enda tehtud tegelane, kes siis on nii-öelda rookie nimel põhimõtteliselt, sa lähed päästma kõiki lähed maailma päästma. Mm. Ma olen lugenud hästi palju, nagu, et see on selline positiivne üllatus. Ei, no see... On. Selles suhtes, et ma ei ütle, et nüüd esimesed 3 nagu mulle ei meeldiks, lihtsalt mul pole nende jaoks aega olnud, aga ütleme niimoodi, et see Pikmin 4 võibolla on ka võhikule on palju lihtsam alustamispunkt. Sest Pikmin 4 ei pane seda just limiitükest pinget peale sulle, et, sulle, et sa pead saavuta mingi ajaksel midagi, või sa saad edeneda no, kindla No, sul ei ole päev. Tempos. Ja sul ei ole seda päev. Nagu Animal Crossing oli. Ta on samasugune hea soju mäng nagu Animal Crossing. Et sa mängid seda seal asja kogu mingi progress toimub, kas sa leveldad oma koera või saad sa uusi pikmine või tood sa järgult see nööbi, kui siin aiast ära aine. Ja siis seal kogu aeg midagi nagu juhtub. Teem, see kõlab hästi. See, ma ütlen ausalt, see on tõsiselt hea mäng. Ja plus, kui sa teed, ütlen, kui sa teed mingi vea, kui sa tunned, et ma oleks saanud siin paremini teha, et ma nägid, et sul 2 pikmini uppus ära, see kahju nendest enne. Ja siis vaim läheb nendel minema. Siis kerid natuke aega tagasi, plump. Aga see aja tagasi kerimine on ka natukene nüüdke, kahe otsaga asi seal. Et vähemalt ma ei tea, kas ma labikas ligi mingi vea mängus ja mitte, aga seal ühes tal koopas juhtus niimoodi, et ta pidi nagu mängima nii, et koer pidi olema kuskil ühes kohas ja vajutama mingit nuppu või... Ja ma just täna tegin seda tansinit. Ja tema pidi olema teisel pool, aga kui ta aega tagasi keris, tõstis mäng koera tema juurde. No. Vana hea. Ja siis ja ta ütles, et ta pidi seda otsast peale kõik alustama, et ta lihtsalt ei saanud seal enam edasi minna, kuna koer ei tee enam oma tööd ära. Sest koer sinu juures ta ei saa enam sellisele poole. Ma algul ei saanud üldse aru, et mõtlesin, et okei, et mis mõttes ma ei saa ju siit kuidagi edasi. Siis ma avastasin üks hetk menüünupus, et sa saad tegelase vahetada või seda koera ja selle enda tegelase vahel saad pendeldada, et see on päris lahe funksioon seal. Ja mis seal on? Põhimõtteliselt sul ongi side questid, tava questid ja siis on ka see, et sa saad enda tegelast vist ise ka upgradeida seal mingid rüüd või asju said. Saad osta mingid lisad, aga ma ei tea, mõtlema, seda ma ei jäta kommenteerimata hetkel. Ma pole sinna niimoodi veel süüvinud. Aga jah, kindlasti selles ütleks ausalt, et Pikmin 4 on hetkel selle seeria nagu kõige parem see entry point. Kindlasti. Õnneks need ei tundu sellised mängud ka, mida sa pead eelmise asi mängima, et aru saada millestki. Ei peagi. Ei, sest tegelikult sulle nagu veits iga mängu algus nagu nii tuletatakse meelde või seletatakse ära, kes, kus, mis, milleks on. Ja mitte, et see oleks oluline, pluss see plot on nagu absoluutselt kõigil 4 mängul täpselt sama. Sa kukud alla, sa pead enda laeva juppe leidma ja seal kedagi päästma. Ja... Peale esimese teise, mis oli selle oma veel seotud, et esimese lõpus lähed tagasi oma koduplaneedile oma rämsusaagiga, mis sa oled siis selle nii-öelda aias korjanud, eks ole, oma nii pikkeste asjadega. Ja siis tuli välja, et seda sinu kodumaailmas roppu raha väärten ja
ja kui sa koju jõuad, siis avastad, et sinu kolleeg on sinu selle firma, mis tegeleb kaubavõdudega erinevates kohtadesse, konkreetselt võlgades sajanud. Ja siis sa pead minema uuesti nänni tooma. Ja siis on ta teine osa. Just, siis on teine osa. Ja see nagu esimene osa lõpeb ja teine osa algab põhjus kohe. Ja, no see on hea selline vaheldus. Aga see on, see on hästi naljakas on see, et Pikmin tegelikult on nagu kogu aeg radari alt läinud seeriad. Sellest nagu väga ei räägita. Ta vist ei ole üldse hästi müünt tegelikult otsaselt. Ta on armastatud seeri ja minu mõelest müüginumbrid ei ole kuigi võrreld. See on nagu see armastatud restoran sulgeb uksed. Just täpselt. Ma nägin mingit pealkirja, aga ma ei süvenenud sellesse, kus Miyamoto rääkis sellest, miks Disney Nintendo franchise doesn't sell. And Shigeru Miyamoto has a theory. Nii, ma otsin selle üles, aga kas seal on veel mõtteid Pikmini nelja kohta? Hetkel vist ei ole. Yeah. Pigem ongi see, et hästi tore mäng on. Ja ma arvan, et isegi võiks öelda, et kui sul Nintendo Switch on, et võiks... Noh, ma ei tea, kas see täis hinnakoost, aga mingi sooduka ajal... Ma julgiks öelda, kui teile meeldis Animal Crossing, teile võib meeldida ka Pikmin kindlasti. Et vähegi, kui Animal Crossing võttis niuks fänni baasi endale, vaad siin korona ajal, et juhul, kui teile see meeldis, siis andke Pikminile võimalus. Äkki müüb paremini tulevikus. Demo on ju ka. Jah, demo on olemas. Demo on ka, jah, õige. Peks selle lõpuks tööle panema. Mingi kolm episoodi tagasi ütlesime, et tavai järgmine kord. Vaata, selles suhtes on tegelikult Pikmin 4 puhul veits halastamatu ka see, et ta tuli peale Tears of Kingdomi välja. Sest ma kujutan ette, et tegelikult väga paljud... Palju mängivad veel Tears of Kingdomi. Nagu kaasa arvatud nagu mina, sest mul on nüüd täitunud 105 tundi. Ja. 60 veel ja siis oled minuga samal pulgal. Ma arvan, et ma lõpetan võibolla varem. Aga kes teab? Võibolla lõpetan hoopis hiljem. Miyamoto, mis ta ütles? He considered whether it's because the real-time strategy series might be too difficult for some players. However, the interviewer also proposed that Pikmin might be emotionally fraught for some players as the titular little plant guys you throw at your problems in these games die frequently and in droves. See ma arvan, et see ei ole kindlasti see. See on pigem on see võib-olla nagu Euroopa ja USA turul lihtsalt see... Stiil on jõukene. Stiil on jah, jõuke, mis ei isuta. Liiga lapselik. Jah, liiga lapselik. Titelik. Pasagraafika. Saaks aru, et kui see Pikmin, eks see siil jukas, see kinni veri, see... Eks see tund? Nagu, et see on... Tundub jääb piisavalt teistugune. Või see, et su tegelane saab Gatling Gunniga ja neid elukäid ribadeks lasta. Say hello to my little friend. Mõtle, kui sul oleks seal see minigun, kes tulistab Pikmini välja. Oh boy! Tarmo, mida sa veel oled mänginud? Mina olen veel mängid ühte oma lemmikmängudest. Ja teeksi kohe reklaami siin kohe varsti ilmuvale teleseriaalile nimega Twisted Metal. See põhineb ühel mängusarjal, mille esimesed kaks osa on nüüd PlayStation Plus, kas see on ekstra, mis see kõik kangem tase seal on, kus PlayStation mängida saab. Issa nemal, see on niimoodi. Jah, et ei saab seal mängida. Sest see kõige kangem variant annab selle PS1 ja kahe emulaatori, mis iganest on. Et seal saab neid mängida nüüd, tasuta, kui teil on see tase. Premium. Just. PlayStation Plus Premium, täpselt. Et selle omanikud saab mängida neid, et need on... Vanad PlayStation 1 mängud, minu jaoks olid esimesed Battle Royale mängud, kust sõdid autodega erinevatel areenidel. Seal siis areenid põhinevad päriselu linnadel. Kas Romu Rally on originaalne Battle Royale? Jah. Ma arvan küll. Tee. Või isegi Moshpit. Seal võib-olla nagu eesmärk ei ole, seal on eesmärk ellu jääda lihtsalt. Aga see ongi Battle Royale eesmärk. Aga ühesõnaga Twisted Metal 2 just nimelt, Twisted Metal World Tour on üks minu lemmik mänge vist üldse, mida ma olen kõige rohkem mänginud, kõige pikemalt mänginud mängudest. See on minu sõbraga jäänud siia maani meie niukseks stamp mänguks, et kui ta mul külas käib, siis me tavaliselt lõpetame mängu õhtu ühe Twisted Metali niukse maratoniga. Ja alustame alati otsast peale, kui me Hardiga ühe elu kaotame. Et siis tuleks otsast peale alustada tervet mängu. Et kuigi see on see level select asjad olemas, see passwordidega. Aga nüüd on see siis ühesõnaga lõpuks tulnud ka tänapäeva konsoolidele. Et varem see oli mul olemas ainult PlayStation 3-el siis kõige nii-öelda uuematena. Ja nüüd ta on tänapäevasena siin olemas. Seal on tagasikirimise funksioon, salvestusfunksioonid kõik sisse pandud. Et ta on tehtud lihtsamaks, kes tahavad kiiret platinume saada.
siis võite enne ja pärast iga tapmist salvestada mängu ja noh, niimoodi vaikselt lõpupoole nihkuda. Aga ei, mulle on mängud meeldivad. Selle mõttes nad on üksed ajulagedad autotulistamised. Lugu kui kas ta läheb siis nagu selle Karmagedoni... Midagi sinna kanti. Karmagedonis sa vist tapsid inimesi pigem, eks ole? No, üleüldisem rappimine vist. Seal oli kõike. Kõike, mis ette ei... Et aga tõesti metallis on nagu niuksed nagu teised tegelased, tegelaskujud, kelle on oma autod, eks ole? Mingi vahe oli see Car Combat Game, Sandra oli... Selligi PlayStation 1 ajal oli... Ritsilt pop. Oli Vigilante 8, Rogue Trip, kas Interstate in the Water... 76 oli ka vist sinna... Interstate 76 ongi Vigilante 8 eilane. Okei. Okay. Vigilante 8 kasvas sealt välja kunagi. Mm-hmm. Isegi Star Wars, eks me Star Wars Destruction oli nihukene mäng... kus sai tähtne sõjategelastega sama asja teha. Aga need ükski on nii hea. Siin ikka on väga huvitavad erinevaid nimesed. Motor Mayhem. Destruction Derby. Ja Starsky and Hutch on ka miski pärast. Aga viits vist oli isegi. Võibolla tõesti. Hmm. Aga ei, selle mõttes, et minu jaoks on see niukene minu mänguri karjääri katkematu lahutamatu osa et ma isegi kui see ei oleks tulnud PlayStation 5 peal, ma oleks ikka mängid vanade konsoolide peal, aga lihtsalt nii mul seda veel mugav mängida, et ta on mul kogu aeg olemas. See on hea, see on positiivne. See on nagu mul on Doom 2, kui iga platformi peal kogu aeg mängid. Twisted Metali telesari ilmub täna podcasti ilmumise päeval 27. juuli Peacock Streaming Service. Ehk mitte Eestis. Eks mitte Eestis. Teate küll, mida teha, kust vaadata. Kui väga vaja. Peacock ei meeldi raha. Juures. Mina ei kutsu küll. Ma olen mingi paari klippi näinud sellest. Summer Game Festil vist näidati. Selle viimane trailer oli päris hea. Et sellel oli esimese klippi, mis näidati, olid kohutavad. See oli esimene klipp vist oli niimoodi, kus oli näidat, et me teeme autovõitluse seriaali, aga me ei näidanud mitte ühtegi sekund autovõitlust. Mm-hmm. Teine klipp oli see, kus üks peategelasi Sweet Tooth, kes on see mõrvar kloon, keda mängib kehaliselt Stenile tuttav Samoa Joe. Ja siis häältab Will Arnett. Just, täpselt. Viskab Anthony Mackit seal kasiinos ringi. Just, ja nad hakkavad koos laulma. Autod! Jälle, kus on autod. Damn. Aga siis nüüd lõplik trailer, see oli juba äge. Okay. See on nagu mängumoodi juba. Ma saan aru, et sa oled elevil. Mina olen elevil, mina olen haipitud. Kurv, et testi siin edasi. Kurv, et testi siin edasi. Kas sul on, ma küsin siukse ümbernurga küsimus, et kas sul on parem interneti pakett juba võetud? Tulemas, reede hommikul tullakse panema. See on juba... Aitäh, Elisa. Siis on juba väljas. Oi, blää. Jah, kõri küll. Lõpetan mängude seksiooni. Mina olen olnud üllatuslikult endale mitte omaselt õudusmängude lainel. Õnneks mitte kumbki neist ei ole. Mitte tavaliste õudusmängude lainel. Ja õnneks mitte kumbki neist ei ole nagu siuke full blown horror. Esimene neist on Killer Frequency. Seal on hea intro. Oota, kuidas me teeme? Kõli kuulajad, te olete sagedusel 189,16. See on Keifam ning te kuulate karjat koos minu Forest Nashiga. Ning meil on esimene helistaja liinil. Hallo, võõras. Küsima küsimus, kurda oma muret. Kuidas teil läheb? Hästi, sest ma saan, olen mänginud Killer Frequency't ning see väga hea mäng. See on selline üksikisiku vaates mõistatusmäng eelkõige. Sa oled raadiosaate juht ja siis siuke öine, kesköine saade on. Sa helistab mõrvar kindlasti. Ja mitte helista mõrvar, sulle helistab politsei dispetšer, sa oled elad ühesõnaga, sa oled kuskil Kolka külas või selline Ameerika klassikaline pisike linnake, kus on Twin mingi tuhat, paar tuhat inimest. Ja Fail siis till. Ja mingi kolm politseiniku ja mingi siuke ja siis helistab politsei dispetšer ütleb, et aa, tere, et siuke probleem, et siin see rift tapeti ära, see deputy on auti löötud, ma olen siin üksinda ja oi,
keegi vilistab. 30 aastat või mis iganes aastat tagasi kaduma läinud sarimõrtsukas The Whistling Man on tagasi. Ma lähen nüüd teise linna abi otsima. Teie olete siis täna õhtul 911 ja peate aitama inimesi, kes teile helistavad. Nii kohe. Ja siis erinevad inimesed helistavad sulle, käivad välja erinevad sellised situatsioone. Esimene ütleme on selline, et üks tädi on enda autos peidus, ta kaotas enda võtmedena sellepärast, et ta jooksis sinna mõrvarist peitu ja siis ütleb, et okei, nüüd sina pead aitama mind ütlema, kuidas ma selle ilma võtmeta käivitada saan ja siis sa lähed otsid mingi ajakirja enda toimetusest, kus juhuslikult on räägitud sellest, kuidas autosid ärandada. Või, milline kokku sattu? Detailselt ja siis sa pead nagu selle sealt äranda ja jaalvuri number sealt Fordid kõigile valiku variantidega siis andma tädile õiged vastused ja ta ära päästma. Ja siis sellised erinevad situatsioone öö jooksul pakutakse ohtralt. Seda mängisid siis Steam Decki peal? Mängisin lihtsalt Steamis seda arvuti peal. Aga seda saab Steam Decki peal ka mängida. Seda saab tegelikult iga platformi peal mängida ja Switchi peal ma ei kontrollinud, aga Xbox ja PlayStationi peal on see praegu väikse sootuka, aga Steamis oli ka. Seega ma eeldan, et Switchi peal võiks ka olla. Mis on mingi 20 eurot, see on mingi suuke hind ja ma arvan, et selle eest on mängu enam kui küll. Ma läksin nüüd teisele ringile ka, et kõik ära päästa. Sellepärast mängisin seda öösel ja jõudsin järjeldusel, et kuigi nagu atmosfääri mõistes on see väga hea aeg, mil mängida, siis aju toimivise mõistes mitte nii väga hea aeg, sellepärast ma... Aga see oks juuri realistlik, kui sa olid öine Discord kuskil, siis sa vastu võidu, sa peadki seda öösel mängida. Jah, seda küll, aga lihtsalt mõtlesin, et kui sa tahad nagu jõuda olukorrani, kus sa päästad kõik inimesed ära, siis mitte mängida seda öösel, sellepärast ma tegin mitte korda sellised otsuseid, kus ma vajutasin enda vastus ära, mäng salvastas ära ja siis ma sain aru, wait, ei. Mis klik oli? See oli vale. Ja tagasi keerata ka enam ei saa. Sellepärast, et seal on autosaiti. Kuule, kuidas neid tapetakse ka seal. Lurts, lurts, mürts, mürts. Siuksed... Tägi pea on autoukse vahel para eest. Samal veel saab... Põhimõtteliselt see ongi nagu selline kuulda mäng, et see lahendad seal mõistatuse vahepeal, räägid enda produtsendiga juttu, käid seal toimetuses ringi, avad pidevalt uusi ruume ja konstantselt on, tal on selline veits sarnasusi Firewatchiga, et seal oli ka kogu aeg, oli esimese läbimängul on kogu aeg selline kõhe tunne, et sul konstantselt on mingi mõte kuklus, et okei, kohe keegi raudselt tuleb siit kollitama. Ja siis oligi otsast lõpuni, oli nagu sõike käid seal pool pimendast toimetuses ringi, lähed aina sügavam, lähed kuskile keldrisse ja siis tunned, kuidas see nagu külma värin tekib peale ja siis nagu mõtled, äkki ma ikka ei lähe. Teisel ringil on väga lihtne sellepärast, et sa tead väga hästi, mis toimub. Isegi Resident Evilit on alati niimoodi lihtsam mängida. Siin sa ei pea isegi sellepärast muretsema. Mina väga soovitan, mulle väga meeldis see. Ja ma arvan, et ma pean seal kolmanda ringi ka ära tegema, et kõik ära tappa. Kõik ära tappa? Kõik ära tappa, jah. Seal on achievementid Steamis, lihtsalt mõtlesin, et võiks nagu kõik kokku koguda, et seal ei ole neid nii palju. Üks mul võttis üks mängu kord aega mingi pool, viis tundi. Viis pool, mida sinna võiti. No siis on... No teine kord juba hiirime saaga. Jah. Ilmselt küll, jah. Üks achievement on see nii-öelda speedrun juba, kus alla 4 tundi ja kõik elus. Ja teine asi, mis ma mängisin, oli The Dark Pictures Switchback VR. Ehk siis see Dark Picturesi VR-versioon, mis on põhimõtteliselt nagu see Until Dawni VR-versioon. Ehk sa istud kuskil... Rush of Blood, jah, kus sa istud kuskil selles... Ameerika meil autos ja kärus. Kärus ja siis tulistad asju. Ja siis vahepeal jäetakse siin seisme ja siis mõtled küll, et teem. Kust keegi välja hüppab nüüd? Okei, nüüd on natukene kõhe olla. Ja alati nagu ju ei tunne ka või ei näe ka, et nad on su vaata väljast vahepeal välja. Siis vaatad vasakul, oi, keegi rapib mind siin juba.
Aga seal on ka selline atmosfäär on suhteliselt spooky ja mitu korda ikka. Seda ma mängisin päise päeval, aga see... Ikka on pime. Ikka on pime, jah. Aga sa mängis seda nüüd nagu seda uut versiooni ei vana. Sellel oli hull skandaali netis. Miks mina seda mängin, oli see, et kui see mäng välja tuli, siis põhimõtteliselt terve internet, noh, põhimõtteliselt nii need 10 inimes, kes plikki veel kahtu pärnavad, need läksid põrkesse, et see mäng näeb välja nagu siis halvem kui Rush of Blood. Mhm. Graafiliselt, aga nüüd ei, alles mõni päeva tagasi, nüüd selle nädala algus, eelmise nädala lõpus, vist reedel, tuli see nii-öelda oodat kauaselt patch, mis väidetavalt parandas pildilu märgatavalt. Ma ei tea, sellepärast ma panin selle tööle mingi üle eelmisel nädalal ka korra, aga siis mina ei mängi, siis ma vaatasin lihtsalt läbi teleka seda. Seega ma ei, mul puudub nagu otsene võrdlus moment. Et mina nüüd sellel kämpan nagu seda soodukat, et ma tahan seda täitsa mängida, aga ma kämpan nüüd soodukat, et nüüd on neil see valmis tehtud, ma millalgi nopin ära. Ma vaatasin, et üks level, noh, see intro level on suva, see on nagu selline kiire sutsakas, aga üks esimene, see nii-öelda täispik level mingi 17 minutis, ma mõtlesin, et see veits natuke liiga palju võib-olla. Aga muidu jah, ma arvan, et ma isegi mängin läbi selle. See on nagu selline hea lihtne õudukas selles suhtes, et sul on väga vähe inputi siin nii kui nii viiakse kohtadesse, sa ei pea ise ennast sundima, et sa lähed sinna. Imedasse keldisse. See ongi ju nagu vanasti Lightgunni mängud. Nagu õudust maja põhimõtteliselt, nagu Lightgunni mänguna. Tulevad zombid, et lihtsalt neid pähe. Mis ta oli see, Switchi peal tuli ka see mingi... Rail shooter see Switchi peal ei tea, aga mina Switchi peal oli väga palju mina tean neid House of the Dead näiteks House of the Dead ja just sega konsoolidel kunagi ja see tuli Switchile ja tuli ka vahepeal ja viibel eest aga tuli Resident Evil Umbrella Chronicles ja siis Dark Side Chronicles kaks mängu väga aga tuli viibel House of the Dead Overkill pärast oli PlayStation oli ka aga see oli ka väga tuus see peaks tiimis olema Typing of the Dead PlayStation oli 3D's veel. Seal see mängus oli 3D prillid, see kaasel, et pula punas ja sinise. Ah, nii lausa. Ja sai ette mängida. Kunagi oli see suur asi. Kõik need paar kuud. Oh, ostke 3D telekas, nüüd saate mängida PS3 peal 3D mänge. Mitu need oli? Kaks vist. Gran Turismo? Motostorm oli kaks. Resistance oli kindlasti. Kolm 3D games. Väga palju neid ei olnud igastas. Kas päriselt Sonic Generations või vat? Oota. Stereoskoopi 3D, see on tunduvalt usaldusväärsem kui see... Samas, ei, oota, Sonicul oli ju 3DS peal oli ka see Generations, vist oli. No 3DS peal oli kõik 3D, aga mis on Space 3 liud? Jumale eest, aga ära. Päris ei olnud kõik 3DS. Mhm. Kas tõesti tahate öelda, et Call of Duty Black Ops oli 3D-s? No nii. Jääb välja uurimiseks. 3D Games for PS3, Assassin's Creed Revelations, Batman Arkham City, Black Ops oli, tuleb välja. Cars 2, esimesed kaks Crysist. Green Lantern Rise of the Manhunters. Oh my god. Sign the fuck up. Kas on hea mäng? Pain oli see, kus tuli tulistada ennast, eks on erinevus asjadesse. Ma ei mäleta, mis see oli. Ma mäleta, see oli mingi lollaks. Ridge Racer, Seven, Sokkom, Neli Sonic Generation. 58 mängu. Tuleb välja, et... Täitsa tulemus ju. Ja see Uncharted 3, see mängi 3. Tron Evolution, makes sense. Top Darts, does not make sense. Cool. Tuus. Väga äge. All post stacked pain. FIFA 10 ei olnudki. Jah, kere küll. Jah, ühesõnaga, mängige mänge. Need olid mängud sel nädalal, uuel nädalal uued mängud. Enne veel, kui me uudiste juurde liigume, youtube.com/level1.ee, seal on selline kenatore nupuke nagu join, sellele toetades saate vajutades, saate toetada meid, meie tegemisi, ligipääsu mustale saatele, livestreamide ajal kasutada meil õustadega emojisid ning sellele nupule on vajutanud juba Jutluste X, Rasmus, Andres, Rein, Mihkel, Kadri, Öru, Hanna, Donisium, Ralli 007, Liina, Reio, Medved 42, Jumal 69 Lamao, Heiki, Karu Onu ja Snapster. Aitäh teile. Aitäh.
eel mainitud aadressil jätkuvalt minge vaadake Hogwarts Legacy videot, mis me Marti Ahlikuga tegime. Level1.ee on veebileht, kus sa saate artikleid leida. Ma ei tea, mida praeguselt soovitada. Tõenäoliselt neid viimaseid. Läheb kirjutama midagi siis. Kes veel ei ole lugenud, siis Dr. Fetus Mean Meat Machine ja V. Love Katamari Reroll plus Royal Reverie arvastused on asjad, mis väärivad lugemist. Sa peaks ütlema siin kohal kogu see level ühe veebi sisu. Kogu sisu, jah. Tegelikult ma vahel olen sattunud vanemat asjade peale, siis mõtlen, et teeme, need on päris head. Ning mängud, mis kahe podcaste vahel ilmuvad 28. juuli Disney Illusion Island Nintendo Switchi peal ja 3. august Stray Gods The Role Playing Musical PC peal. Nice. Ja. Väga hea. Kas Baldur's Gate oli 3. august? On. Vähemalt viimast annus. Gate 3. Jätad suurema nii minimatamata. Oktoober 6, 2020. Just. Vaatame, kas ta on uut seda kas tiimis või ma pean tagasi kerima. Baldur's Gate ei. Ta ütleb ainult oktoobrit. See vist nii. Oli jah. 3. august. August 2023. Release date paluks. August 3, jah. Yeah, no, heakene küll. Eks tore. Suurem mäng. 3. august, PC, Mac. Baldur's Gate 3. PS5 ka. PS5 tuleb mingi september, oktoober. Need on hiljem, jah. Ja Xboxile vist on veel hiljem. Kas selle Switchini valmis saavad? Jaa, vaata, mis meil siin on. See on nagu täiesti mõtetu asi, sa saad selle pärast hiljem ju sisse patchida. Ei Mõtlesi, Microsoft ei luba. Ei luba. Yeah. Nad on selle Series S-iga hädas, et nad ei oska Series S-ile piisavalt hästi jooksvat spitski. Aga nad on ju ennegi teinud no mingid mängud, mis on ainult Series X-ile. Ei ole. Ei ole. Ei tohi olla vist. See ongi, selles ongi point, et nad pusivad praegu. Mm-hmm. Et Microsoft saati vist oma hackerid appi neile täitsa. Et Stadia version was cancelled following stage disclosure. No, ma ei tea, ma ütlen ausalt, ma ei kujuta üldse ette, et seda mängu split-screenis mängida konsooli peal. Minu just lihtsalt cancel tege ära. Easy. No, ma ei saa, PlayStation 5 on olemas juba. Ei, split-screen. Kuule, sai kujuta. Võt patchiga välja. Ja, sai kujuta ette, milline pasarahe sellest Xboxi fännide seas käima läks, kui ei kuulutatud Xboxile Baldur's Gate 3 välja. Hmm. Ja, Twitter oli niimoodi, et ma olin siuke... Vabandust, X. Jah, sorry. X siis kurdi, et Xboxile ei tule välja. Jah. Okei, tuus. Tore. Räägime uudistest. Siin vahepeal küttis kirgi Ubisofti otsus kustutada vanad kontod. Aga siis... Ja mina mõtlesin, et ma olen see uudist ühe korra lugenud. Oleda. Nimelt aastal 2021 või 20 oli täpselt sama uudis. Mm. Täpselt sama. Ja, informatsioon on nii palju, vaata kõike nii kui nii ei jaksa talletada. Aga jah, keegi jagas Twitteris, vabandust, X-is postitas, kus näitas, et et mu Ubisofti konto kustutatakse ära. Sain maili, siis Ubisoft seal vastas ka, et kõik vajuta seda nuppu, mis seal meelis on. Mis sa jaurad? Aga siis pärast öeldi, et tegelikult et, kontod, mis on seotud aktiivse Ubisofti subscriptioniga või PC mängud, mis on ostetud Ubisofti poest, need kontod, neid ei kustutata. Mm. Ei, no üldse selle mõttes, et tegelikult ju see postitus või see kiri, mille ta sai, seal Ubisofti viisakalt ütles talle, et kuule, et sa pole nagu ammu sisse loginud, et meil on 30 päeva aega seda teha, siis me ei kustuta see kontot ära. Mm-hmm. Ja. Selle asemel, et seda teha, mindi kohe Twitter X-i nutma. Ja. Ühe sõnaga, selles mõttes ma saan aru, see... Üleüldises plaanis on veid selline kasut kliendivainulik otsus, aga samas, keda kotib see Ubisofti konto? Vaata, siin kohal ma ütlen, et see on nagu päris hea, et sulle nagu saadeti kiri, sest alla nii vanuri minutid. Sest siis, kui originaal Diablo 2 oli ja sa terve suvi ei olnud enda kontoga sisse loginud, ei pandud kinni, lihtsalt kustutati ära. Lihtsalt sinu nagu 90 päeva ei olnud sisse loginud, siis lihtsalt... Kõik vahasid juba, ja, surnud. Et, nagu selles suhtes päris tore oli alati,
peale igat suve uuesti alustada. Aga sellest, sest Diablo 4 see seasoni tulebki, et sa alustad iga tegelasega uuesti paari kuu tagant. Ja. See, ilmselt küll. Sealt see seasoni ja asi inspiratsiooni ja, sai. See on see, kulge tüübid, see on päris hea idee. Teeme lihtsalt uue karakteri. Kulge, mäletate, kui me aastaid tagasi selle ühe Eesti Jörmi konto kinni panime? Teeks niimoodi seasoneid. See on ainult mina. Ma arvan, et see oli ülemaailmselt. Oli see ka... Ei, ait sina. Ja, sina üksid. Ilmselt ma usun, et tegelikult on kõikide meie, kuhu me X-i vajutasime hästi kiiresti tõustada kõikide kasutustingimustega. Ma usun, et kõikide selles pikkades piinikes kirjades on kirjas, et meie kontosid võib igal hetkel igal põhjusel kinni panna. Ja lõppkokkutes nii kui nii ju, me ei oma ühtegi digitaalset mängu, me lihtsalt trendime neid. Ja, põhimõtteliselt. Ametlikult. Nii et... Who cares? Yeah. Lugege kirjad läbi. Ja. Elu on liiga lühik, et muretseda Ubisofti konto kustutamise üle. Ja kui niigi see perioodi vist oli mingi megapikka. Aga nii palju see mind mõjutas, et ma... Logisi sisse. Suhtlesin Ubi Kimiga, et saada enda kontosse sisse logida. Ma olin need... Mul oli two-step autentimine peal, peal. Aga mul ei, ma ei tea, mis pärast ei ole mul Authenticatori Ubisofti seda eraldi seda seksiooni. Sest seksioon. Selle oma vanemas telefonis ja see ületoomine tehti alles suht hiljuti. Ja see ületoomine on ka mingi ilge pornograafia. Ja siis mul ei ole neid recovery code ka sellepärast, et see mail, millega ma tegin, seda ka enam ei eksisteeri. Nii et siis ma pidin uuesti tegema seda protsessi. Palusin sisse saada ja siis sain uued koodid ja värgid. Nii et nüüd ma olen... Kimi lasi sisse. Kimi lasi sisse, Ubi Kivi Räikkonen lasi sisse mu. Rimi Keikkonen. Ja siis ma sain nautida teadmist, et ma olen 10 aastat Ubisofti konto omanik olnud. Ha, mul on suurem, mul on 14. Võt siis. Peaks vaatama, mis mul on. Mul ilmselt on kas 10 või midagi sinna. See on mingit statistikat näites ka, mingi 15 mängu nägin ära ja palju ma olen neid mänginud. Mul on Just Dance ridas olnud. Ainult. Väga lihtne. Ma tean seda, et mul sellel PC Ubisofti kontol on kõik need tasuta Assassin's Creedid, mida nad jagasid mingi hetk. Ja siis on mul seal see... Far Cry 3 ja vist oli ka ei, Blood Dragon oli mul Steamis ostatud. Kusjuures ma vaatasin. Minu mõelest mul oli ka mingid mängud, aga mul pole õrnõimik, kust ma peaksin neid vaatama. Siis sealt hästi vaatama. 21 Games Owned. Aga nagu need on lihtsalt mingid jubinad, aga see ei ole mingi klikitav jubin. Nii et, I don't know, hästi tehtud UI, I guess. Nii, aga ei. Oota, nii leidsin üles. Hakkame vaatama, palju ma olen Ubisofti mänge mänginud. Jaa, aitäh. Tere, welcome back. Jeez. Ma just logesin sisse. Jesus, gringo. Ma vaatasin, ma läksin enne muidugi, kui ma hakkasin selle Ubikimiga suhtlema, siis ma läksin sinna, noh, sinna kreetima help lehele. Ja siis seal on alati... Logi sisse. It was no help. Sul on two-step peal, see sisse või? Logi sisse kõigepealt. Aitäh. Thanks, mees. See meenutab seda, et... Kuidas maha võtta? Mine enda kontole. Võtta linnuke maha. See meenutab, kui mul Steam'i kontol lasti, või see... Jah, Steam'i kontol lasti kunagi hästi ammu rotti. Ja siis oli see, et parool vahetati ka ära... Noh, tähendab see niimoodi rõtti lastige ja siis ma kirjutasin supporti, et kuulge, et nagu ei saa kontole ligi, et keegi on nagu hijackinud selle, siis tuli vastus, aitäh pöördumast, palun, siin on link sulle, logi sisse. Nice. Mulle meeldis viimane Omnivaga suhtlus oli see, et lähed sinna kodulehele, võtke meiega ühendust, siis võtad ühendust ja nemad sinuga kunagi ühendust ei võta. Total time spent on Ubisoft Gaming 208 tundi ja 59 minutit. Saad haige inimene. Tom Clancy. Mille peal kõige rohkem? Tom Clancy's The Division 37 tundi. Far Cry 6 35 tundi. Tom Clancy's The Division 2 29 tundi. Kas sa tahad öelda, et sa oled Watch Dogs Legionsit ka hästi palju mängida? 8 tundi ja 30 minutit. Nad suvalises järjekorras. Okay. Ja siin ei ole kõik mängud ka nii, mis ma olen Ubisoftil ka mänginud, aga normaalne nagu.
Far Cry 5 20 tundi. Miks ma ei ole ühtegi Just Dance'i seal? Sest ma ei ole ühtegi mänginud. Trials of the Blood Dragon 8 tundi ja 49 minuti. See oli päris lahe mäng. See oli tuus. Seda mängisin mitu korda. Vot siis. Mm. Rääkides tiimist siin vahepeal, siis me lubasime ju õige Taneli kommentaari kommenteerida sellega, et Overwatch 2 jõuab Steam'i 10. augustist alates ja see ei jää esimeseks ega viimaseks Blizzardi mänguks. Mis Steam'i jõuab? Hakkavad sinna tooma ka teisi ja on üsna tõenäoline, et sinna jõuavad ka Diablod, eelkõige 4. Vähemalt ma pakun, see oleks väga loll mitte. Kas see on nüüd see taga uksudes Venema turule tagasi saada? Jah. Steam on vist ainus, mis ei ole Venemal kinni pandud. Kas ei ole? Kõik ülejäänud panid ennast kinni. Epikud, Sonyid, Microsoftid ja minu Steam ei pannud. Mm. Minu mõttes Steam on Venemal lahti veel. 3. märts 2023 Steam Community. Why is Steam still operating in Russia? Keibili meeldib raha. Mm. Who doesn't, I guess? Teised panid teid kinni, Gabe ütles, mulle jääbki rohkem. Mm-hmm. Gabe ütles, I can't hear you. La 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 la. What? Raha sahin on nii tugev, et ei kuule teisi. Mm-hmm. Rääkides kuulmises, siis ka teised tajud eksisteerivad, nagu näiteks lõhnataju. Xbox kuulutas välja maailma esimese pitsalõhnalise puldi. Kahjud ka ja ka maitselise. Mhm. Mingi linsi teenda puldi. No, switchi kassetidele mõrud vaata, yeah, pizza maitseline olla varem kui sinun. Mhm. Jah. Sellel on see diffuser küljes, pizza kujuline diffuser, mis aeg-ajalt eritab pizza lõhna. Aeg-ajalt eritab. Mm-hmm. See on nagu mingi, ma ei tea, mädan taimust. Sa võid, ma eeldan, et sa võid seda modifitseerida. Ma arvan, et kes igalest need puldid saab, kindlasti seda tehakse. Härras, et teil on see aegane sees. Teil on järelkasv alles tulemas. Mm-hmm. Stenil on olemas, järelkasv tulemas. Te kui teete, kui palju laste mängu asju on lõhnastatud. Ja kui halvasti need tõhnavad. kas ma tahan teada? Aga te saate seda teada, sest neid on kõiki vaja. Jam. Tuus. Aga sa ei saa vasta seda. See on, ma tean, see on loosi teema. See on väga eksklusiivne. Selles nii kurb. Microsoft nagu ei mõtle kunagi selle, et vaata... Et Allan tahab ka. Ei. Üleüldse kõik need, mis nad on varasemalt ka loosidega andnud. Et nad oleks saaks ju sellest raha teenida. Ei, no selle mõttes, et mis see viimane see Xboxi eriversioon oli, mis müüki tuli selle Halo Infinite oma. Ja. Mis müüs sekunditega välja lihtsalt. See on tasuta raha selle mõttes. Toodas plastkest ja pane siis ümber. Masinatele. Tasuta raha lihtsalt. Selles suhtes, et neid Halo konsoolid on alati sellised hetkega lähevad ära ja siis neid ei toodata. Oh, see on suht lamp ju. No just, et see ei ole midagi nagu eri. See oli hetkega. See oli hetk. Jesus Christ. See... Pulte, mis jätkus üks mingi 15 minutiks. Pulte see natuke kauemasta. Mm. See pult näeb tuus välja. See pult näeb kompu välja. Aga kaks võtti ikkagi. Konsool läks. Mitte nii tuus! Yeah. Imelik. Elame imeliku lähel. See Teenage Mutant Ninja Turtles Mutant Mayhem näeb tuus välja too. Mm-hmm. Selle trailerid on olnud ägedad. On. Tuus. Oh. Ei viitsigi rohkem uudiseid rääkida. Pole ka neid. Project Q seda liiki vaatasite. Mis see oli? Natuke. See on see PlayStation. Meile meeldi mängi Discordis oli täna sellest suur arutelu selle üle. Mina olen selle tulihingeline kaitsja, kelle see asi meeldib. Ja siis on me against the world. See on ju ideaalne seade, kuidas PlayStationi mänge peldiku poti pealt tarbida. Selle on nüüd üks konks selle mõttes. Nii. See peab toimima nagu viiupult. Viiupult ühendus otse viiukonsooli sinna wifi kaarti, võrgu kaarti. Mm-hmm. Ja sellega elimineeriti igasugune lag, igasugune viive, kõik. Mm-hmm. See toimis veatult. Ja see juhul, kui sa pakkisid mingi modemi või ruuteri enda konsooli kõrvale, siis oli mingi leviale katused. Mm-hmm. Aga nüüd... Aga sellepärast mul võibolla Wii U gamepad ei tööta, kes... Sest mul on see ruuter on kohe Wii U kõrval. Ja sellega oli mingi hala oli, eks ole, et mul see ei tööta. Ja olles inimesena, kes mängis või kasutas seda nii-öelda üle interneti remote played, mm-hmm. PlayStation 5-ga sel suvel liigi kuu aega. Ah.
siis ma sellist kogemust ei taha. Sest see on ainuüks juba selle connectioni ootamine selles hetkes, kui sa võtad selle nii-öelda oma puldi kätte ja hakkad tegema seda remote play'd läbi interneti, kulub sul umbes 2 minutit. Juba iso läinud. Enne kui konsool käima läheb, eks ole. Ja siis on see no, vastas interneti ühendusele, kui palju artifakti su pildi peal on, eks ole, kui säpumid on. Ja no, et see ei ole nagu see. Ja praegu kõik nagu hullult internet pushib, et Sony teeb just sellist masinat, mis kasutab kui seda ainult seda interneti ühendust. Sony ei saa nii loll olla. Tõi, mis tahad, saab? Saab ikka. No, no, kes teab? Sest, ei, selle mõttes, et see on väga hopeful. On olemas need backbone'id, on olemas see Logitechi G-mängu pult, mis ongi mõeldud selle striimise, kus ostakin need Androidi appi sinna peale. Ne, ja ta ongi see striimesine. Ne, sul on Steam Deck olemas, mis teeb sama asja. Ne. Et miks peaks Sony tegema midagi viletsamat, kui need, mis juba olemas on? No. Kui see töötab samamoodi, see, ma ei taha uskuda seda. Ma tahaks uskuda, et see on parem. Ja vaat siis on see äge. Lihtsalt, kui see on see ideaal maailm, siis see on väga tuus seade. Ja. Ei, ma lihtsalt tahaks sellepärast, et see tundub nii imelik. Küll sa saad. Ma arvan, et sa ei pea isegi muretsema. Mul suht suva, kas ta on uus PS Vita või mitte. Lihtsalt oleks huvitav tehnika vidinet näppida, aga samas tundub ka suhteliselt loll. Ma arvan, et mingis mõttes oleks sul võibolla isegi kodus praegult lihtsam siis PlayStation 5 mänge tarbida sellega. Seda kindlasti, jah. Mina kasutan oma Nintendo Switchi, ma ütlen peaaegu 100% ainult kesikonsooline. Ta mul dokis on suhteliselt harva. Ainult siis, kui ma mingid multiplayerid mängin, eks ole, ala Mario Kartis, ma ei viitsi seda väikest ekraani vartida, vaid panen telekasse. Aga ma hea meelega mängiks ka Final Fantasy 15 selle New Game Plusi kesikonsooli. 16. Jah, just sama oli. Mina tegin vea, et ütlesin 6. Sina jõudsid veits lähemale. Mina ütlesin ka 15 mingis, ma tegin mingi TikTok, kus ma ütlesin 15. Final Fantasy 16, et mul on see New Game Plus pooleli, kuna Platinum nõuab seda, et plaadida trofeid saada. Ma saan aru, et see on väga hea mäng. Mulle meeldib selle mõttes, aga no mida rohkem ma seda mängin, seda rohkem selle võitlussüsteemi kitsas kohad mulle välja tulevad. Mulle jätkuvalt meeldib, sest on mulle meeldib, et Bayonettad näiteks. Nupuklemistis kaklusmängud ja Final Fantasy 16 on samasugune. Siia lõppu väga hea uudis. Shrek makes his console comeback after 12 years in DreamWorks All-Star Kart Racing. Kas ta näeb siis vastamise Disney kardi mänguga, mis kohe ilmub nüüd? Speed. Või ilmus, aga nüüd ta tuleb tasutamänguna veel, septembris tuleb see tasutamänguna. Praegu ta on early access. Kas meil on nii palju siit kardimänge vaja? Garfield tegi oma kardimängu ja... Oh jah, õige. Chocobo Racing põrus alles hiljuti. Õigemini, ma ei tea, kas te olete saata seda võis ka ajastanud, et Chocobo Racing tehti ümber. Tasutaja tasuline ei ole kajastanud, ma lihtsalt lugesin seda mingil hetkel. Chocobo Racingust võeti välja põhimõtteliselt see raha eest asjad ostmine. Et nüüd on kõik asjad teenitavad mängus, et sa ei pea enam päris raha kulutama ja siis on päris ostma, vaid sa vajad mängu mängima ja saad asjad lahti enda. Peab sassi kutsuma, sass mängis seda, ta peab raporteerima, mis toimub. Need olid uudist. Kas te vaatasid seda One Piece Netflixi trailerit? Jaa. Kuidas meeldis? Ma ei tea. Täitsa, selle mõttes mina olen siin Stenni vastanud. Ma ei ole eluses mitte ühtegi osa One Piece'i vaadanud. Ma olen vaadanud. Ma olen lugenud hästi palju. Ma pole ka lugenud. Vist olen ühe osa. Ma olen mängi mänginud, jaa. Aga ma pole ühtegi osa vaadanud. Nüüd hea viis, kuidas tarbida seda meediat. Ja nüüd ma lähen tarbin seda Netflixit. Ma ei oska kuidagi nagu seisukohta võtta sellest animest või mangast, nagu siis mis ta on, kuidas ta kutsuda seda ümberkehastus siis nii-öelda. Live action. Multikas. Ja siis mõtled Netflixi oma. See on live action. Live action, et ma ei tea, see... See tundus isegi tuus. Kas see meeldis Disney Live Action? Disney Live Action meegid ei meeldi sulle see? Ei. See nagu Lõvikuningas, mis on 100% CGI. Aga Live Action. Nii? Ei, selles suhtes, et ta tundub siuke okei, aga jätkuvalt kuidagi nagu mingi asi häirib seal.
No, võibolla ongi see, et sul ei ole, et nagu minulgi, mul ei ole sellega otsast niukest side, ma ootaks, et ma tahaksin näha, kuidas mingi sündmus või mingisugune võitlus või mingi asi sealt nagu on tehtud. Minu jaoks on sellest uus. Mm-hmm. Et mina ei oota seda sellise pilguga. Mm. Ei, aga see on selles mõttes on see tunduvalt parem viis, kuidas sellesse seeresse hüpata, kui mängud, mis algavad, ma ei tea, kuskil keskelt mm-hmm. ja et sul on väga palju vaja mingi sada mangat on vaja läbi lugeda ja see... Ja tuhandeid episoode tegelikult, ma ei tea, see on vist üle tuhande veits praegu. See Warriors 3 hakkas algusest, eks ole? Jah, hakkas küll. Ma seda mängin seal, kui minust hakkas teist algusest. Mm-hmm. Kus juures väga hea musumäng. musumäng? Seda on hea mängida musumäel. Ja kes tahab seda mängida, siis see on Switchi peal alati mingi 4 eurot viimasel olnud. Ja, suht soodukas. Ja isegi 4 on Switchi peal olemas. Ja ka mujal... 4 oli väga tuus. Ja. 4 mulle meeldis. Pole jätkuvalt veel. Ma ossin ta Euroniks, sest mingi 5 euro, aga pole jätkuvalt plaati veel masinas. One Piece'il 16 juuli seisuga 1069 episoodi. Püha taevas. Damn! Aga millal me seda Grand Turismo filmi vaatama saame minna? Augustis. Sina saad varem muidugi, aga. Grand Turismo. 11 augustis tuleb. Vaata minna. Minust oli 11 augustis. USA on 8, aga Eesti võibolla oli vist hiljem. Miks ma ei lähe kohe Eesti kino peale? Apollo kino. Hea küsimus, miks sa ei lähe. Sest rohkem ei ole kinosid. Kuidas Grand Turismo tõlgitud on eesti keelde? Suur tuur. Varst kinos. Ralli asjad, ei see ei ole see. see ei ole see. Rahunega maa. Grand Turismo! Lihtsalt Grand Turismo. Jumal tänatud. Õnneks. 2 tundi 15 minutit ja see on, kus ma 11 august nägid, oligi. 11 august. Põhineb uskumatul tõesti sündinud lool mängurist, kellest sai võidusõitja. No. Mm-hmm. Tuus. Üsna pea näeb seda ka, kuidas Andri võtetel käis. Videost. Nice. Teismelised ninja kilpkonnad mutantide möll on kinos 11. augustist samuti. Seda peaks vaatama. Kumb minu raha saab siis sel päeval? Mõlemad. Mõlemad ei saa. Sa teed... Kas olete vaadab, või Eestis kino pileti maksavad või? Barbenheimerit, aga sa teed, ma ei tea, teenage turismo. Mõlema jaoks ei jätku. Grand Turtles. Nädalavahetusel vaatasin, et ma peaks perega kinno minema, eks ole. No perega. Barbiga. Ma arvutasin kokku, et kui ma võtan kõik odavamad kohad, siis mul läheb kuskil 48 eurot. Mm-hmm. Kui ma tahan paaristoole osta, siis läheb kuskil 56 eurot. Mm-hmm. Kui ma tahan osta ägedad kohad, siis on 68 eurot. Jesus fucking Christ, palju teid on. Ja siia sisse peal arvestatud veel raha, need näkse ja asju. Yeah. Tavapilet, mis meil siin on 19.10. teisipäev juuli 25 Apollo kino Solaris Guardians of the Galaxy Vol. 3 Swedbanki teisipäev, tavapilet 9,21 €. Lastepilet 5,69. Õpilase tudengipilet 6,99. Ma ei tea, palju klubiline on, sest ma ei ole sisse logitud. Väga suurt soodust ei ole seal. Seda kindlasti. Aga noh, mis what you gonna do? Mm-hmm. Oota. Külast on tulevikus Võru kinos sai perega 11 eurost ära käidud. What the fuck? Muidugi Võru tervitused kandlele. Võru sõit on natukene kulukes autoga. Aga mõtle säästu peale. See on seda väärt. Seal on ka rand. Ja jutud. No tõsi. Ja jutud on igal pool Võrus. Linna peal laiali. Ja seal on palju jalavõruga tüüpe ka. Võrukaelu. Võrukaelad elavad Võrus. Võt siis, see oli saade, kui on veel midagi hingel, siis on viimane hetk välja öelda. Või vaikid igaveseks. Ja. Vaikime igaveseks. Selge. Mm-hmm. Üks mõte, kuidas Starfieldi suhtes oled meelestatud praegu? Pigem juba hakkab tekkima ootus. Mina mõtlesin, et pigem hakkab vaikselt ära ununema, et see ilmub. Minul on see tunne, et õige jah. Mina kavatsen sa mängida täpselt kosmosala vehitamise lahti lukustamiseni. Et teha endale mingi võimakad lõllakus kosmoselaeve. Mm-hmm. Eeldatavasti... Space Beanis. Just, täpselt. Ma saaksin etendada seda stseeni sellest Austin Powersist. Mm. Või sellest Bezosest, kuidas ta enda... Ah, jah. Aga rohkem ma ei tea, kas ma...
kaugemale viitsin, sest Skyrimi ma pidasin täpselt 8 tundi vastu. Oi. Seda on küll vähe. Ma pidasin ikka esimese läbimänguga 88 tundi vastu. Ma ei tea, läbimänguni ei jõudnud. Ma ei ole ka, ma mängisin hästi palju seda, aga ma tean, et mul ei 2 viimast missiooni tegemata. Ja ma VR-i suutsin lõpuks mängida 8 tundi, et tavaline lapikut on mängisin mingi tunnikese ja 2 ja siis juba huvi kadus jälle. Aga kui see oli see VR-versioon, siis ma nagu läksin see maailma vastama, siis ta oli nagu natuke näge. Mul on ta nüüd Switchi peale, ma tahan lihtsalt seda, mis ta oli, see Champions tuunikut enda tegelase selga panna ja siis tunda ennast või linkina. Ja. Linktis. Heakene küll, aitäh Tarmo. Aitäh Tarmo. Aitäh Allan. Aga palun Stein. Aitäh teile. Aitäh. Kohtume juba järgmisel nädalal. Tšau. Tšau.